Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer uɣerbaz n Ines. Ass-agi d tameɣra n taggara n useggas uselmed. Nessaram ad tɛeddim taswiɛt igerrzen yid-neɣ. Ass-agi, tura, ad wen-sɛeddiɣ uselway-nneɣ deg uɣerbaz-agi, Mass Usayd Saydun, ad wen-d-yini awal-is n tirza. Tanemmirt. Azul a Mass Dakmu, nekk qqaren-iyi Nisya, d tanelmadt deg uɣerbaz n Ines si 2009. Cfiɣ ɣef wasmi d-rziɣ ar uɣerbaz-nneɣ di meɣres 2013. Ma tecfiḍ, d nekk i d-immugren s wawal n tinuggura. Ass-a daɣen, aɣerbaz-nneɣ yefreḥ aṭas aṭas s tirza-inek. Anṣuf yes-k i tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Tura, ad s-tt-fkeɣ i Anaïs, d tanelmadt deg uɣerbaz n Ines, ad wen-d-turar s titra. Tura, ad ɛeddin inelmaden nniḍen, ad wen-d-awin icewwiqen, qqaren-as taɣrift-iw, ad nili akked anẓar. Tura, ad nkemmel s tanagit n yimawlan n yinelmaden n uɣerbaz n Ines, ad s-tt-awiɣ i Massa Nasima Kini. Tura, ad nɛeddi ar tajmilt i Ines sɣur Naṣira Qasi, d tanelmadt deg uɣerbaz n Ines. Jbar, ad d-yini d acu i d-tenna akkagi Massa Nasira Qasi s teqbaylit. Tura, ad nkemmel s tanagit n yimawlan n yinelmaden n uɣerbaz-agi n Ines, ad s-tt-awiɣ i Mass Yidir Carif. Tanelmadt-nneɣ Yasmin. Azal n tezdeg, nekkni i yesɛan deg udrar, ur nettaggad deg uẓɣar. Azal n tezdeg, mi tesɛa taqbaylit, ur tettaggad tameddit. Amas Kullu, tisri ameqqran n zik-nni, ad slan taqbaylit. Mass ad n-tedek ayen tawara istuka. Teɣzi n tudert, tazmert n tzemmurt, i Dda Lmulud. Mass Dda Lmulud, d ameɣnas ameqqran n yidles aqbayli. Tura kan i yebda. Mass Dda Lmulud, d taqaḍit tameqqrant n teqbaylit. A Dda Lmulud Zedek, tamedyazt-inek d tafat, tizlatin-inek d tizlatin.